Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Nou lé dan lémisyon L'artiste de la semaine. Et l'artiste de cette semaine, non, sé pa Calix, parske Calix lé avèk moin isi. Koman i lé, Calix ? Ben, Jean-Claude, toujour bien. Kosa i fé ? Ben, i fo fé in ti pé spor, i fo mèt lo kor an form. Hein, ben, ouais, ouais, ouais. Voilà, moin lé an form, moin lé an form. Ou lé toujour an form, ou, Calix ? Hein ? Non, fo pa dir toujour, parske i fo fé in pé atansion sak i fé, koman. Ma zamé vi aou malad. Hein ? Ma zamé vi aou malad. Ben, koman malad, mi di pa. Ou la zamé poz in sèrtifika médikal pou ni shé Kanal Austral, pou dir ou vien pa. Hein ? Eh oui, la zamé, parske a shak foi, ou di amoin, vien, té an form. Ben, ziska lèr. Calix, nou lé pa tousèl zordi. L'artiste de cette semaine, sé pa moin, sé pa ou, sé in marmay ki vien de Tampon lao. I apèl Martial. Sé sa ? Martial. Martial, koman i lé, Martial ? Ben, lé la. Hein, la, dousman, sa va. Merci d'être venu avec nous aujourd'hui dans cette émission. L'artiste de la semaine, ou lé l'artiste de cette semaine. Eh oui. Ou sort Tampon laba, Tampon 400. Oui, Tampon 400, ouais, in ti kartié, apèl 400, lé pa tro loin lo sit Florilège, hein, sé plis dan lo fon. Voilà, voilà, voilà. É laba, Calix, ou koné kosa Martial i fé kom mizik ? Ali, sé koi, li ? Ben, li fé in ti pé séga, tousala. Hein, ben, séga piké, hein ? Séga piké, séga folklorik, i apèl sa lontan, hein ? Folklorik. Séga in ti pé krazé osi. Sé pa krazé osi, mé in ti pé love osi, in ti pé. Martial la. Martial la, moin anvi poz in ti késtion, moin. Poz in ti késtion. Moin na lo droi. Ah, ben, ou na lo droi. Mésyé Martial, ou sé in artis, mi di aou mésyé Martial. Mésyé, sa, parske lé tro, ant moin, sé tro gro pou moin, non ? Parske moin, mi koné tout lo bann Martial la, na toujour in tour an plis dé zot sak, sa. Ah bon ? Ben, lé in pé sélèb. Tout Martial lé sélèb. Mi koné pa koman ou la ariv Tampon, mé out rasine la té pli ba Tampon, sa moin sir. Mi, oui, mi partou La Rényon, mi pans, hein. Voilà, parske moin, ma koni in Martial. Bon, apré, na lo Martial footballeur, lé sélèb, oui, an Frans. Sa sé ot shoz. Mé ma koni Martial, lo marmay té apèl Tikok Maday. Ah, ok. Marmay la, mi fé in omaz parske mi pans ke li, oui, li lé pi la. Mé sé in marmay, ou ariv Sin-Zil, li na in ti zoizo, li lé fabriké an plastik. Ok. Li souf dan dèrièr lo zoizo la, la zèl zoizo i vol tousèl. I vol tousèl. Ben, sé in marmay, li avé dé zidé, li té fabrik zafèr. Mé Calix, pa tout Martial lé parèy, pa tout Martial i souf dan, hein, dan la ké zoizo. Ah, li la mizik, la mizik. Hein, ben, li fé dans anou. Voilà. Martial i shant. Oui. Hein, kom out ti zoizo osi, pétèt, hein. Ben, lo zoizo osi i shant osi, on diré, non ? Zoizo osi i shant. Mé Martial lé osi mizisien, hein, gitaris. In ti pé, in ti pé pou moin, pou konpozé, hein. Pou konpozé la kaz, oui, tout mon bann morso, mi fé la gitar, in ti pé o sinté osi, hein. Ouais, ouais, ouais. In morso ki la bien marshé, ke lé jan la bien koni, sété La Case Coco. Oui, La Case Coco, oui, oui. La Case Coco ki la tourné bokou pandan lontan shé nou sur Kanal Austral, mé ki tourn ankor aktièlman, hein, sur Kanal Austral, hein. Oui. É pi apré, d'ot morso, Sentiment de cœur, ke nou va voir osi talèr, hein. Sentiment de cœur, oui, oui. Voilà, voilà, voilà. Ah, ou, lo klip la, lo klip la sorti, na tout, apèn in moi. Apèn in moi, hein, ke nou voi osi aktièlman shé nou sur Kanal Austral. Oui, pas Kanal Austral osi. Hein, mé Calix, ou koné, ou, ke Martial, sété in bon shantèr, mé sé osi in moun i èm mèt lanbians. Oui, ben, ma fine antann inn dé shanson, sé sir, mé san savoir sé Martial, shantèr. Martial, Calix, sé parèy bann demoun lontan, kan lavé in CD la, hein, té mèt la mizik solman, mé lavé poin limaz, parske Kanal Austral té pa la ankor, hein. Donk, té dan la mizik, mé zot té invant azot in non, in vizaz su la tèt lo boug i shant, san zamé voir lo mésyé. San zamé voir lo, ouais. Mé Calix, listoir la shanzé, lé zépok la shanzé. Mintnan, na Kanal Austral, mintnan, ou pé voir lo bonom shanté. Oui. Donk, ou pé mèt lo vizaz su la tèt lo bonom. Hein, sé konmsa, sa, Martial, hein ? Lé konmsa, oui, de nos jours, de nos jours, lé konmsa, hein. Oui. Mi pé voir amoin mèm la, kan mi koz la, mi voi amoin dan lékran la. Waouh, dan lékran laba. Super, super, Jean-Claude. Alor, in bon zafèr. Martial, si li lé lartis de sèt semèn, la, parl anou in ti pé de ou, hein, de out mizik, hein. Lo séga la ariv aou koman, sa ? Eh ben, lo séga, an fin de kont, mi anshèv dir ke lé dan lo san, an fèt, hein, parske ma maman, oui, banna, li èm la mizik, an fèt, hein. Zot lé pa mizisien, mon papa, tousa, lé pa mizisien. Mé moin la bèrsé dan sèt mizik-la, an fèt. Séga, épi variété, mé plis séga. É bin, la kaz lavé tourn disk, mi rapèl, a lépok, i fé ke, bin, banna té mèt ke sa, donk, bin, moin té bèrsé par sèt mizik-la, voilà. É kan té jenn, kèl morso séga de La Rényon té ékout le plis, ou la ? Té, banna sa té ékout le plis, lavé Michel Admette. Michel Admette. Ouais, Michel Admette, lavé, le prince du séga. Le prince du séga, voilà. Le prince du séga. Ah, oui, oui, oui. Lavé tout sak i di apré séga morisien, kan té sort la, Jean-Claude Gaspard, tout bann vié séga konmsa. Parske ou shant osi séga morisien, ou ? Oui, oui, parske nou fé osi séga morisien. Oui, nou fé, bin, nou fé bonpé de variété. Ouais, nou néna lorkès, nou fé bonpé de variété, donk nou zoué asé souvan. Nou la zoué a pé pré dé semèn de sa, nou la zoué dan in ti bar koté la kaz an live. Ah ouais, ouais, ouais. Nou la fé dé shanson, de mé shanson, é osi, ba, dé séga morisien. Sé sa le pli méyèr, le pli otantik, konm i di, in, sé ke kan ou zoué an live konmsa, non pa sé in gran podiom, ou néna in pé de strès, ou koné pa, mé kan ou zoué shé ou, dan in ti bar a koté de shé ou, la ou zoué la, in, domoun i sava, i vien boir in kou, i vien manz in afèr, apré, voilà, i repa, konvivial. Kan i revien, lé konvivial, é sé la k'ou amiz aou le mié, non ? Té bin, oui, sé la k'nou amiz anou le mié, an fèt, ouais. La, nou sa rozoué, nou zoué le 6 avril laba. Ouais. É apré, néna ankor dé, troi dat ankor, koi. Ouais, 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 dakor. Nou nora lokazion d'an reparlé, la. Nou nora lokazion. Mé la, sak nou vé parl de ou la, sé se morso-la ki apèl Sentiment de cœur. Sentiment de cœur. Sentiment de cœur. Calix, ki lé in ti pé le doyen de Kanal Austral, in, i fo dir sa konmsa, Calix. Oui, bien sir. In, mèt le mikro dovan la boush, bien. I zèn pa moin, Jean-Claude. In. Bin. Le doyen de Kanal Austral. In, kan ou parl de kèr, de sentiment de cœur, ou koné in afèr osi. Oui, bien sir. Ma fine antann sèt shanson-la. In. Apré, lot pétèt, non, sé lot plito. Lot, La Kaz Koko, la antann, sa nou va fé talèr. La Kaz Koko, ma fine antann. La, sa nou sa zoué lot la, ma pankor, bin, Sentiment de cœur. Sa sé in ti shanson. Fo pa ou fé plèr domoun, solman. An fin de kont, anfin, Sentiment de cœur i rakont in pé, ou koné, bin, dan sa vi, ki la pa tonm amouré, an fèt, ouais. Ouais. Voilà, sé in promié rankont, épi ma mèt lé parol dési. É voilà, la donn, bin, Sentiment de cœur. Une inspiration de quelqu'un d'autre sur lequel ou la ékri. L'inspiration, voilà, l'inspiration. Oubien lé vot mèm. Auto-inspiration. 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 Oui, oui. Bin, i fo dir ke moin té amouré dan tan-la. Koman i di, la pa shanzé. Sa lé pa amouré a in moman doné dan la vi. Oui, exactement, dan sa vi, oui. Ouais, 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 ouais. Anou lé amouré de la kuizine, nou, koméla. Ah oui, bin, parske sa, la kuizine, té, bin, sa lé bon, sa. É kisa la di, le deux plaisirs de l'homme, ah, sé ou mèm la di sa, Jean-Claude. La cuisine et l'amour. Et l'amour. Bin, sé ou mèm la di sa. Ah, sé moin mèm la di sa ? Ah bon, alor. Ma antann sa koman ? Calix, mi lès aou in ti kou, mi sa pran mon gitar atèr la. Alé. Sa akonpagn in ti kou Martial. É se morso ki apèl Sentiment de cœur. Lé bon ? Anvoyé. In, nou artrouv in ti instan apré, lé bon ? Ok, pa de problèm. Martial, lé bon, lé paré ? Ok, nou anvoy. Richard, di amoin lé bon, lé ok. La, nou sa tout de suite avèk se morso-la, Sentiment de cœur. Apré, nou artrouv tout de suite apré. Sorti mi pans ke moin la trouvé sa ke mi rod, Bondié la anvoyé. In ti kafrine, li lé bien roulé. Li lé zoli, mon kèr la tonbé. Abiyé sexy, mini rob séré. Son po sikré, koulèr kafé. Li gard amoin é li souri. Lamour solèy la éklèr mon vi. Mi shant o é for, lamour donn kèr moin ninport oué. Santiman lé for, sorti mon kèr i vé kozé. Dési dé zakor, mélodi moin la konpoz pou toué. Donn amoin ankor linspirasion, lamour souplé. Mi shant o é for, lamour donn kèr moin ninport oué. Santiman lé for, zordi mon kèr i vé kozé. Dési dé zakor, mélodi moin la konpoz pou toué. Donn amoin ankor linspirasion, lamour souplé. Wow, wow, mon doudou. Wow, wow, mon gaté. Zordi nou viv ansanm toulédé, tout an modèsti, dan sinplisité. Lé vré, lé pa toultan fasil. Nou tien po for, nou lé pa frazil. Mèm si domoun i èm kozé, i fé bonpé, la di la fé. Konm sonm in gran bwat, si pa n arivé dan la limièr vèr nout destiné. Mi shant o é for, lamour donn kèr moin na pou toi. Santiman lé for, zordi mon kèr i vé kozé. Dési dézakor, mélodi moin la konpoz pou toi. Donn amoin ankor linspirasion, lamour souplé. Mi shant o é for, lamour donn kèr moin na pou toi. Santiman lé for, zordi mon kèr i vé kozé. Dési dézakor, mélodi moin la konpoz pou toi. Donn amoin ankor linspirasion, lamour souplé. Wow, wow, mon doudou. Wow, wow, mon gaté. Mon gaté. Bin, Calix, nou rovoila, nou lé la ankor avèk Martial. Avèk Martial, la fé tout la rout laba dopi Tampon pou vnir zoinn anou isi, rozoinn anou isi sur Kanal Austral. Sé in plézir, sé in plézir. Bin, sé in plézir, mèrsi, mèrsi d'avoir invit amoin. Sé pou fé an sort ke lé jan ki rogard anou puis dékouvrir kisa i lé se bonom-la, kisa i lé se shantèr-la, sèt artis-la. Sèt artis. Ouais, ouais, ouais. Parske i fo dir ke ou la pa d'album ankor, ou ? Si. Ou néna in album ? Si, néna in album, mé ou la di amoin, la oubli amené. Oui, ma oubli amené, mé lalbum, sé in album sink tit, in. Ouais, in EP, konm sa. Na kan mèm in an la sorti. É apré, bin, néna dé klip, in, néna Sentiment de cœur é La Case Coco. La Case Coco. Donk, néna in an, sèt album, néna sink tit dési, an fèt, in. Néna le promié, La Case Coco, néna le dézièm, Abizèr, néna Laba, Sentiment de cœur é La Mizik Séga, don le tit du maxi CD. Dakor. É tout sé morso-la, sé ou la ékri mèm ? Tout lé morso, sé moin la ékri, mé la mizik, koman ou fé ? La mizik, par kont, nou la fé la priz de son avèk Pascal Mandemoutou. Dakor. Pascal Mandemoutou, qui est aussi le producteur de Médéris, pour celles qui Donk, la fé la priz de son laba avèk Olivier Brique, avèk tout sa bann, in. Ouais, ouais. É apré, le mixaz la été fé Studio Oasis avèk Jean-Claude Amouni. Dakor, alor. Sé pou sa ke la priz de son, la, ma avé antandi konmsa pou morso La Case Coco, la, on diré ke navé in ti morso osi de Morisien dèrièr, ou konpran ? Sé vré. Mé par kont, lé normal, bann moun la fé son mizik, bann Morisien. Voilà, mé Olivier Brique. Salut Olivier. Olivier, ouais. In ti bonjour. Oui, mé par kont, lé fé, voilà, parske apré, mi di pa sa konmsa, parske la plipar lé fé a Moris. Ouais, ouais. Mé lé vré ke sé mizisien, sé Morisien ke la zoué dèrièr. É na pa rienk Morisien, na kréol osi, in. Mé lé fé isi, in. La priz de son, le mixaz, lé fé isi, voilà. Dakor, in, dakor. Alor, in, in album de sink tit ki lé déza ankor an vant aktièlman ? Oui, lé déza, oui, lé dan tout lé bak, in, dan tout lé bak, in, dakor. Alor, épi apré dé klip. É rapèl anou in ti kou kisa la fé bann klip la. Lé klip, sé LMPX, Loïc Métro. Dakor, Loïc Métro. Pou lé dé ? Pou lé dé. Pou lé dé. Konm di pa, non, i shanj pa in ékip ki gagn. Ah, mé bien sir, ou na rézon, ou na rézon. In, alor, Calix, mintnan, ou koné in ti pé mié kisa i lé Martial, in ? Bin. Kisa i lé, Martial ? Bin, ma bien fé dir mésyé Martial, in. Ah oui. In, ou la bien fé. Bin, ouais, kan ou koné pa o dépar, fo pa le mésyé. In bon ti son, li la in bon ti son pou nou. In. Sé bin, mèrsi bokou, i fé plézir. Ah, moin, mi vé dékouv le Sentiment de cœur la, kosa néna ladan, moin. Bin, lé fine fé ta la, Sentiment de cœur la, sa fé La Case Coco la. Ah, Case Coco. Sa fé La Case Coco. Bin ouais, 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 mé sé Case Coco, Case Coco. Mé Case Coco, sé in morso ki la bien marshé shé nou, sa, in. Oui, oui, bin, lé vré ke mi di, bin, mi romèrsi, bin, Jean-Claude Gouindin, parske mi di, bon, lé vré ke lé, koman, néna, anfin, mi anshèv, néna dé télé isi ke, par égzanp, lé vré ke si lavé poin sé dé télé la. Télé Kréol, Télé Kréol, bon, in ti koukou a Thierry Araye ki rogard anou osi, parske mi koné pa si li rogard son télé, mé an tou ka, li rogard lé not, in. Oui. Mé si, imazine si lavé pa sé dé télé la, nou, bin, lé ti zartis konm nou, nou té ankor dan fénoir, mi anshèv di, in. Ouais, ouais, ouais. Erèzman ke Kanal Austral lé la é Télé Kréol. Télé Kréol, voilà, voilà, voilà. Ok, trè bien. Mèrsi bokou pou zot, in, pou lé dé télé, in. É Calix, nou sa fé la kuizine, nou, in instan, in ? Bin, sa fé la kuizine, Martial, mé mèrsi bokou. Bin, franshman, mèrsi, mèrsi bokou. Fé plézir konèt aou. Ouais. Ah, bin, lé shouèt. Moin osi, lé gars, ouais, kontan konèt aou. Sé kat ma mont la-o, pas la bou, na ni manz in ti pé, pa de problèm, ou sra le bienvenu, in. Mèrsi. Dakor, alor, in ti remèrsiman a dé pèrsone ki la donn in ti kou d'min la, é donk in ti pé, sé lokazion défoi k'on lé isi, shé Kanal Austral, in ti kou d'min, té, mi donn in ti koukou, par kont, a tout ma fami ki ankouraz amoin, tout mon bann zami, tousa, banna i donn amoin in sakré kou d'min, i ankouraz amoin. Apré, le piblik ki, bin, ki gonf in ti pé, ki suiv amoin, ki èm sak mi fé, mèrsi, mèrsi, mèrsi bokou. San zot, nou sé rien. É osi, bin, mi vé remèrsi, bin, tout la bann dèrièr, hein, Pascal Mandemoutou, la priz de son, Jean-Claude Amouni, mixaz, Studio Oasis. Apré, na tout la bann, na Olivier Brique, ke la fé tout lé zaranzman dèrièr, Médéris Payet, la shantèz. Néna osi John Rivière, néna osi Jackie, ke la fé la bas dési. Néna osi Jojo. Ah oui, Jojo, toultan mi oubli. Jojo la fé in ti pé de gitar osi dèrièr. Jojo, in ti koukou aou. Épi, bin, tout la bann, mèrsi, mèrsi zot tout. Dakor, alor, OK. Mé i paré ke ou sort osi in pé de tanzantan, ou sa fé in ti pé de prestasion a droit, a gosh osi, non ? Oui, oui, parske la, nou la repri avèk lorkès la, hein. Ouais. Nou na kan mèm bonpé de kontra. Mé apré, le sèl évidan, sé ke lé mizisien, défoi, lé pa disponib, nou oblizé anilé. Mé sinon, sa, défoi, ou na in klé USB, ou na ke la mizik dési, é ou vien an prestasion konmsa, dan mariaz, kominion, batèm, tousa, ou fé, hein. Voilà. Apré, mi fé osi sa, hein. Ouais, mi fé, sa lé a la mod, sa, aktièlman. Voilà, mi fé osi sa. Mi fé osi, bin, lorkès. Voilà. Ma fé, bin, samdi dèrnié, moin té, nou la fé in diné dansan. É voilà, bin, mi fé bonpé an se moman sa. Alor, di in ti kou, Richard, lot koté laba, kèl niméro i fo ke i fé pou ke demoun i puis téléfone aou pou gingn fé in pé de prestasion ? Ouais, OK, bin, pou tout prestasion, bin, zot i kontak Martial, hein, batèm, kominion, mariaz, tousa. 06 92 11 04 32. Voilà, hein, é Richard, normalman, la, ah bin voilà, la ékri la tout de suit, konmsa, désou la. Voilà. Ou alé la, Calix ? Oui, oui. Hein, ou alé, ou voi pa ankor, la ? La ou voi ? La, oui. La ou voi, lé bien ékri la. Donk, tout bann la, si la bezoin. Oui, Calix, la, regard, ou voi ali la, tiens, la, la. Hein ? Atann, mé mi, ma pa bezoin linèt, pourtan. Pa bezoin linèt, lé ékri an gro. Richard la ékri sa an gro konmsa, la. Donk, si la bezoin aou pou in prestasion, i fé se niméro-la. Voilà. Lé bon ? OK. OK, alor, épi apré, lé jan ke la pa vi lémision é ki vé retrouv lémision, apèl pa moin, apèl pa Calix, hein ? Bin. Apèl aou, mé si la pa vi le niméro la, zot i sava sur www.canalaustral.tv, voilà, zot i trouv lémision, zot i repas lémision, zot i tout fé vit, zot i vé ariv a la fin, é zot na le niméro ki aparé dovan zot konmsa, épi gingn apèl Martial pou fé in prestasion konmsa, in bon ti mariaz. Martial gingn mèt lanbians, sa, hein ? Oui, oui. Mèt lanbians, ah, la fine abitié, sa va. Bin, la fine abitié. Oui, la fine abitié. Hein, lé bon, alor, Martial. Nou retrouv alor ? Bin, nou retrouv sa. Lé bon, Calix, hein ? Alé. Eh, Jean-Claude, plézir, hein ? Lé bon. Kontan d'èt la. Calix, trankil. Martial, à bientôt. À bientôt. Lé bon, alor. Jean-Claude, à plus. À plus, alor. É nou osi, nou retrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission de l'artiste de la semaine, toujours sur Kanal Austral Télévision, bien entendu. Allez, à la semaine prochaine. Domin mi mont laò, mi sava la kaz koko. Mon sak dési mon do, a pié mi mont dan ti santié. Ti kou d'van dan filao, ti romans bann ti zoizo. La ral in ti morso, mélodi la natir lé o. Domin mi mont laò, mi sava la kaz koko. Mon sak dési mon do, a pié mi mont dan ti santié. Ti kou d'van dan filao, ti romans bann ti zoizo. La ral in ti morso, mélodi la natir lé o. La kaz koko té, dan la kour néna bwat pri atèr. Sitron kalé, ti zoignon vèr. Lodèr zéraniom vétivèr. La kaz koko té, son ti kaz lé an bwa bado. Kalité mov, lo gou péi. Léfé la natir lé o. Koko gramoun lé o, la vil pa son dada. Li yèm son maloya, viri gramoun baba. Li dans son ti séga, lo soir kan néna kaba. Li fim son ti kaya, dosou son véranda. Koko gramoun lé o, la vil pa son dada. Li yèm son maloya, viri gramoun baba. Li dans son ti séga, lo soir kan néna kaba. Li fim son ti kaya, dosou son véranda. O la kaz koko té, dan la kour néna bwat pri atèr. Sitron kalé, ti zoignon vèr. Lodèr zéraniom vétivèr. La kaz koko té, son ti kaz lé an bwa bado. Kalité mov, lo gou péi. Léfé la natir lé o. Koko gramoun lé o, la vil pa son dada. Li yèm son maloya, viri gramoun baba. Li dans son ti séga, le soir kan néna kaba. Li fim son ti kaya, desou son véranda. Koko gramoun lé o, la vil pa son dada. Li yèm son maloya, viri gramoun baba. Li dans son ti séga, le soir kan néna kaba. Li fim son ti kaya, desou son véranda. O la kaz koko, dan la koin néna bwèt pri atèr. Sitron galé, ti zoignon vèr. Lodèr zéraniom vétivèr. La kaz koko té, son ti kaz lé an bwa bado. Kalité mof, le gou péi. Léfé la natir lé o. Koko gramoun lé o, la vil pa son dada. Li yèm son maloya, viri gramoun baba. Li dans son ti séga, le soir kan néna kaba. Li fim son ti kaya, desou son véranda. Koko gramoun lé o, la vil pa son dada. Li yèm son maloya, viri gramoun baba. Li dans son ti séga, le soir kan néna kaba. Li fim son ti kaya, desou son véranda. Koko gramoun lé o, la vil pa son dada. Li yèm son maloya, viri gramoun baba. Li dans son ti séga, le soir kan néna kaba. Li fim son ti kaya, desou son véranda.